Ma Salima, Naawuni deei n suhu. N kpɛmina ni ti yɛla ka suha ka a di yɛli salichi n di bali buti ti yina n mini ban be yiŋa domin mi ka salichi o jɛlinsi yi ʒila n zuɣu ka n na mali di kɔŋko wolisira. Amaa pumpɔŋɔ salichi jɛma mini tabili m ma mini m binshɛɣu kam zaa ha yino, ka di nyɛla ka binshɛɣu shɛli m ma salima a zuɣu. Di zuɣu ka n kana ni n ti gbaag a gballi ka yɛl a ka a balim ŋɔ ti ma, domin nyini m-mi a ni bi lo kpari luɣ shɛli polo ti yino dimbɔŋɔ ni. M pa shɛli n yi yɛl o, o ni wum ni o bia n-nyɛ ma. M ma maa o paɣa n-nyɛ o yino dundɔŋ ni, o ni biɛhi ti biɛhi shɛli maa, biɛhi shɛli o ni zaŋ m-be ti maa ka o paali ti zuɣu bee ka o zo Naawuni ka chɛ ka ti baŋ ni kaman yaa o sulinsi ni ka ti be. Domin wula naa gbubirila soli puuni o yiŋ dundɔŋ ni ka gbubi sambani ni tabili. Ka wula ka ti tɛya nyɛ salichi bia ka n ku ʒiya ŋɔ ka nyɛ salichi bia ka m ma nyɛ paani yini ŋɔ ka ti napɔna ku tooi zaŋ yino di zuɣu m paya n-nabi zom Naawuni yɛlimi o ti ma. Ni damba bee chimsi bee gaambanda bee banda chiina a noli zaha bihi naan kpɛna nti yɛli ma yɛltɔɣa shɛli. Tuuli a na ku kpɛna a tuma ni ka tu a ba so ŋun dɔɣi maa m-pahi. A yɛli ni m dama mani mi ni ʒiri a ba chaŋ shɛm. Bee wa mani mi ni ʒiri a ba n-chaŋ shɛli polo. M mi ʒiri o mi chani luɣ shɛli polo yi din sa yɛn gbubi ti. Biɛɣuni n-lan lahi gbubi ti n-gari din gbubi ti zuŋɔ ŋɔ. A yɛli ni a zuɣu ka di daa paya, ka pa ti labina a ma zuɣu, a tizɔpaɣa o mi kuli yuuya. Bɛ je kunduŋ bɛ je kunduŋ kunduŋ tuma ni. A na mi nya ka bɛ je nir loli. A na mi nya ka bɛ je nir loli. A nya yɛtɔɣ shɛli a ni kpɛra nti yɛli ma maa, chɛ ka di niŋ a piligu ka niŋ a bahigu. A yi ti lan zaŋ a napɔŋ ni fuuna duu ŋɔ ni. Ka di pala a kpɛm na ni a ti puhi ma ka yi bee m-puhi a ba ka yi, ka di nyɛla lala shiriya bahiri yɛtɔɣa maa ka a kpɛna ni a ti yɛli ni chɛ ka a baŋ ni n dɔɣimi kpɛma bee ni chɛ ka a baŋ ni mani n-nyɛ paani yini. M ma Salima, ʒiri n-nyɛ li! Naawuni zuɣu ʒiri n-nyɛ li! M bi yiɣisi ni n nya a. A yiɣisi ni a nya ma ni nya. M ma bi yiɣisi ni n nya a maa, m bɔri ni a n chɛ ka a baŋ ni a yɛli shɛm. A diri fiila ka man bi yiɣisi sani ka a vaai ti zani zuɣusaa. To nya ma, a yi tɔŋ ni doo nya a, ka a nya a ba bikpɛm sani bee bituuli n-nya ma. Oo, damba, a man lee wahala a bee ŋun lee wahala? Amaa n waha ni a kpɛna ti bu maa. Amaa n waha ni a kpɛna ti bu maa. M bi kpɛna ni n ti bu a, amaa a yɛli ni nyini n-nyɛ paani. M bi tɛhi ni nyini pa nyɛ paani yini. Ee, mani n-nyɛ paani. Ka n lee yɛli ya, m ma Salima. Dama daba di yu pa M bi di m ma ku tooi kpe yini ŋɔ ka so nyɛ paani yini. A ŋmari shili pam. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti ma maa, yɛtɔɣ shɛli bi paari ma yini ŋɔ. N kanna, chɛ ka n kahiga ni dali shɛli din chɛ ka a mali m pa paani yini ŋɔ nyɛma. Ee, doo yi zaɣis o paɣa doo ni bolibu chira anahi, o zaɣis o mi maa. Ka a ni tooi kali chir shɛŋa bee yuun shɛŋa a ma ni be yini ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni, ka bi lan kpɛna naa sani bee ka naa bi dir o bindirigu. Ka daa nyin mini a ma maa haŋkali bi tin ya ni kaman naa zaɣisiya mi ka yi be yili ŋɔ maa. Yi bi mi lala? Du shɛli lahi kpɛna ŋɔ maa, a ni tooi teei dahin shɛli a ma ni lan kpuɣi o napɔŋ n-kpɛra duu ŋɔ ni balli o ti kpɛri naa duu hal ti doli naa garo zuɣu, a ni tooi teei li? Ŋuni m-ma pumpɔŋɔ ka m pa baŋ ka a kahigi yɛtɔɣili kam zaŋ sɔŋ ma ka n nimbili ka m pa nya li. Amaa m ma Salima, a ni lihi ma duu zuɣu ka laa bia n-nyɛ ma. Ka bia n-nyɛ ma! N ti bi tari yɛtɔɣ shɛli zuɣu ni yɛri ma, Soya, a mini m ma sa mali taba. Ashee ŋuni m-ma ka naa bee ka salichi yɛra? Bee di niŋ ka a dum ba? Ka tum ma hali n-bari mɔri kam zaaha chɛ o. Ka n ni a yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ka a yɛri ma. Ka m mini a ma yi zab ka m bi tu a ni a ma bari mɔri chɛ o, ka m mi ŋuni n-lee yɛn zab ka n tu o? Ka daa tɔri a ni a ti bu ma pahi a ma zuɣu. M bi kpɛna ni ti bu a m ma zuɣu. A bi kpɛna ni a ti bu ma pahi a ma zuɣu nyin yi ma. Damba ŋmaligi yi. Damba ŋmaligi yi tuuma ni. N daan. N yi. Sheji, ŋuni n-nyɛ a? Silimiinsi ni yɛri maa, who are you? Sheji a, a mini a daba zaa ŋuni n-nyɛ n ya? Daan tuuri wa n-gaa ka m be shɛli polo ka yi bɔri ni yi beni jɛla n na bala. Sheji ba ŋun nini daɣi ka. Damba. Ba. Birimana, birimana. Ya ba chana. A bi nya yɛn a chana tu. Domin a ka bukaata shɛli shee biɛɣu yi neei lamlam chani ŋɔ maa nyɛli hali ni tuma ni ka a chana Dakpankpambi ku yɛli ni kpaŋ ku yiɣira ka o bia chana amaa hali o hali yoli maa dini ku siɣa maa dini ka a deei maa Amaa nyɛ zaɣ yoli ka dɔɣi ka a nyɛ zaɣ yoli. M poya ka bi labisi a nya a mini a ma bukaali ka i be n ku. Amaa kɔbili ni ka m zuu ka o yi kpe yɔɣu hal ni zuŋɔ. Ti na bi mi o ni be luɣ shɛli polo, ka bɛ na bi dɔɣ a. Ka bɛ ti dɔɣi ba ka biɛɣu mi ka a ku yi ni tuma ni ni ya ni ya ni ya. A ni ŋɔ bukaata ka a yɛn ku maa? Yi damba, bukaata ka a yɛn ku maa? Bi shiri yɛli ni man nam muni ka shiri ku mali bia ka biɛɣu ne ko ka bukaata shɛli ka di ku nyɛla lamlam chandi ni di ti ti gbe ya. A ku ku bukaata nyin ŋɔ. Dunia yili bukaata shɛli ka a bi yɛn ku. Isima. Ba a bia n-nyɛ o. N nyɛla taali shɛli kam m ba ka mi n chani taali pam. Ka chɛ m bi mi ni tum taali shɛli. A bi mi a tum taali shɛli. A mi. A mi a tum taali shɛli. Yiɣisi yima. Yiɣisi chaŋ a tuma ni. A ku chɛ sab shɛli dini nti yiri a zuɣu. Deception. Dini yɛn bila. Teerigu. Biɛrim maa yaɣiya. Damba, pɔɣa nyɛ n-zali a nyaaŋa bee ŋuni ka a nyɛ n-zali a nyaaŋa? A daba ala, man ka a kpɛhiri nima, man ka a tura, man ka a yɛri yɛtɔɣa yoya. Damba, bɛ ti yɛrila so yɛla ka ŋme n-damba. Muɣi ba. Muɣi ba. Muɣi ba. Muɣi ba. Zuŋɔ dali zuɣu ka n yɛrila a zaŋ a tima. N yi ti yɛn kuhi ka a nyahi n nintam ni so yi ti yɛn boli ma yoli ka a fa ma bahi. Bia yuli bolindi damba, o kpɛhi ma nini, o ŋma shuyuɣu bahi o maŋ zuɣu. M bɔrimi ni a yihi damba o tab ni, m bɔrimi ni a ti o doro. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ka damba gbihi ka bi lan yiɣisi ni o daalaafee bee ka bɛ zaŋ o ti niŋ balli ni bee a ni ku yɛn niŋ shɛm ti ma. A ni niŋ shɛli ka bɛ bɔri li, ka o bi yiɣisi ni o daalaafee bee ka o gbihi bala, ka bɛ zaŋ o ti niŋ balli ni, di zaa m-bɔra. O mi bi yiɣisi ni o daalaafee chɛ ka doro maa nahim o, o yi o ninsal tab ni n-yaba m-muɣi ba, sɔnima m-muɣi ba, pukpahinima m-muɣi ba, ŋun puɣim ka chɛ nyɔhi. Ban lab o doro maa. M mi o ni ʒi doro maa yi luɣ shɛli polo. Ka a ni bɔh o maa, o bi wuh a o ni ʒi li yi luɣ shɛli polo. To ka ŋɔ, o mi o ni ʒi doro maa yi luɣ shɛli polo. Amaa m bɔri ni n lan baŋ sa ka a baŋ ni a kɔbili ni. Ɛɛn, teema n daa pun yɛla yi biɛɣu kanna, to zuŋɔ dini m-paagi a maa. Yɛn daa pun yɛla ni dabisili kanna a ti ni ti ʒi a dazaba ka di fiɛbi a tiba, to zuŋɔ dini m-fiɛbiri a tiba maa ka a yɛn ni man naa n-kana ti ŋmaligi yuya. Man ka saha. Zaŋmiya binkumda chaŋ ti chɛ ma, din chɛrila n ni laɣim zuɣu. O kpambaliba maa goori maa mi. Nyama, ti chaŋ. A niŋ ka dee ŋun niŋ o daŋ laɣim ŋɔ. Ma. Ay, ma. Ma. No, ma. تعرف جن جن تعرف فبلا تم دولني بالتعب هذا الأول عليه تزعلي في التمر Ma. Ma kɔhimma ŋɔhimma. Di ku yɛn chɛ ka a nyɛvili gali ka yɛli maa di kpɛla n gba bɔrila di kɔhigu hali a zuɣu ka n yɛli ya di kɔhigu. Ba, yili maa mɛbu maa nyɛla bin yini n dunia yaɣa zuɣu n ti boli binshɛɣu takahi. Di nyɛla yili kpɛm takahi nim puuni zaɣ yini. Ma, n dɔro ŋɔ ŋuna Naawuni sani ka ti lahi be maa. Di nyɛla n Duuma Naawuni yɛli ni n galim ma. N ni gali. Naɣila Naawuni yɛli ni m bee n gali. M ma yili maa. Wula n-nyɛ wula n-nyɛli ma alikauli n-nyɛli ka n gbaai li shɛhi ʒi yili maa puuni ka teegi a nama. Di ka taali a ni zaŋ Duuma Naawuni soli ni bahi tooni o ni nam yiko. N zaŋ o nambo so m-pili ti la beni ka gba ti puuni o mali alaafee. Naawuni beni, Naawuni suhu ku ka di pun yɛli la. Saɣisimi, saɣisimi. M biɛli Dagbamba n yɛli ni baa yi dɔna vi doo a ŋmaari o la vi bɔrili ka o di ka yiɣisi chaŋ ka chɛ a. A nya dama. Amin. Nyama paani di bɔri ma firi yaa di bɔri ma firi n je lala n je lala di tuuri n suhu ni Bula ka n yɛla ni o mi o ni ʒi doro maa yina luɣ shɛli polo. Bula ka n yɛla. Nir yi chim o gaba ka ŋun wumdi di fim? Ka ŋun wumdi di fim? Ka bɔzu ka yɛn zaŋ dabba doro ni a zaŋ bɔbi ma o tibbu polo? Wula ka nir yɛn chaŋ o lamlam n-chaŋ ʒi o doro na ka a yɛn zaŋ di tibbu zaŋ n-doli ma? Hey fa! Hey fa! Di tuuri n suhi. Ah! Wula ka n kpɛri ni suhupiɛlli ka a zaŋ suhugarigu ŋɔ ti ma ni zaŋ kpɛ duu? Yaba, hey, mira. Koyɛlli paati zuɣu ka ti bo ti la m-bɔnje. Kpamba yɛliya ni doro ŋɔ pala yiŋ doro ni zuyu yɛn nya alaafee. Shee ti zaŋ o mi ka kpaŋa ka tiŋ naa mi lɛbigi o nyaaŋa biri ti ti ka ti yɛn niŋ shɛm yaa. N kumdi niŋda tiŋ naa ye. shɛli ŋɔ Banim puuni m mala mi ŋmɛri nyɔɣu M ba di lɛbiga nyaaŋa biri maa O yɛlli ŋɔ gari ma mi ya N ka ni yɛn niŋ shɛm ya Doro ŋɔ yi nyaŋ ma m ba M ba a vi m-bala Doro ŋɔ yi nyaŋ ma m ba Yiŋɔnim ni zu a nyaaŋa ya N kumdi niŋdi a tiŋ naa ye N suhiri a tiŋ naa ye Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu N kumdi niŋdi a naa ye Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu N suhiri a tiŋ naa ye Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu. Na, ai, yɛltɔɣa maa ka ka A wahala ŋɔ a wahala ŋɔ N kɔŋla ni yɛn niŋ shɛm ma paai suhu damba kani ni ku yɛla shɛm bala naa na yɛli ni bi chaŋ ti nyɛ din yɛn niŋ shɛm ka di sɔɣi tiŋ maa ni ha ni ka chɛ ti zaŋ suɣulo bi yurimi zaŋ suɣulo ŋɔ yaa chaŋ maa zuɣu yaa so ka ŋɔ maa zuɣu ka n chɛ yɛla Dumana, n ku gbubi bɛ yino maa.